Hi everyone, welcome back to my channel, Reasonings with Sheena. Big up to all lovely viewers, subscribers, supporters, families, and nuff love, nuff respect, manners, and appreciation. And to all the new subscribers, special welcome to you all. Sit back, relax, and enjoy the vibe. Let's get into it. Let's get into it. Hi, wah gwaan? How unu do? Beloveds, mi just a come from school, yuh know. Mi just coming from school, my love, wid mi knapsack. Yuh understand mi transport? Mm-hmm. Mi book and mi pencil, my love, because mi seh da social media place yah, my love, is a place weh yuh supposed to go, look, listen, and learn. Pay keen attention to every single details of the galangments in here, out here, because everything pon yah is a lesson to be learned, whether it be a great one or a small one. But lessons are out here to be learned. So mek sure seh when unu come out yah, unu walk wid unu likkle book or unu likkle pencil or unu likkle notepad fi tek notes and keep things ribbit inna unu head. Unu understand? Hey. Yuh see, as much as seh over da likkle corner yah so, a be, or a mainly mix up keep over yah so. Dat nuh mean seh nothing nuh over yah so fi unu learn from, yuh understand? There is a lot to be learned. And nuff, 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 nuff whole heap a sinting inna da likkle segment yah, da likkle section a social media yah fi learn from. Unu use wisdom, be careful, and don't get carried away, 'cause at the end a di day, people will wind unu up and tangle up inna all kinda web, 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 and lef unu inna it fi strangle and hang unu self. Yuh understand? I hope unu a listen to mi and nuh just come over yah so a kiki kiki and a cackle cackle and unu nah tek weh mi a seh and ribbit dem inna unu head. Alright, fi di same advice dem weh mi gi unu, mi tek dem too, yuh know. Unu stay deh think mi nuh tek dem too, mi tek dem too. A wah? Mi might come and mi talk inna joke. Yes, but mi tek every single thing weh mi see a happen out yah very, very serious. But mi just want my platform fi be somewhere weh unu can come siddung, yuh understand, and relax and put likkle smile pon unu face and unu can come off wid likkle stress relief. Mm-hmm. Hey, mi seh unu see fi wi likkle segment over yah so weh wi deh? Is a hell of a raatid big yard over yah so, yuh know. Da likkle segment yah, yuh know, a one raatid big yard, yuh know, mi love. Oh, over yah so remind mi a back in the days ghetto, 'cause wi cyaan call ghetto ghetto again now, 'cause ghetto step up inna life, yuh understand? But di back up, di back in the days ghetto wid di whole heap a cardboard box, zinc house, zinc fence, some likkle tack up, tack up mattress box, something, yes, mi love, a dat deh kinda ghetto deh. Dis yah likkle segment yah a turn out fi be, mi love. Dis yah likkle corner yah a turn out fi be, mi love. Yah so just coming like a pon di ends. Yuh understand, pon di ends? Weh everybody come hang out. Yuh know di weed man dem rub out dem hand miggle, di bingo lady dem, di roadside hairdresser dem. So one set over deh so a play likkle bingo, one set a man over deh so a play sun domino, one deh over yah so a play likkle ludi, some over yah so a comb up dem hair, a cane rope a braid up or something. One likkle corner deh so a rub on di bleaching cream. Yuh understand? Yes, a so da likkle corner a di social media yah, mi love, a behave. Mm-hmm. So di bangarang is still a galang, mi love, it nuh cool down. No likkle coolings, no water cyaan dash pon it. Nothing at all cyaan cool it down. It just a blaze up more and more and more and more and more so. Den now, yuh know, mi loves, di one tea lady, she couldn't keep fi har kin quiet and stay away from dis, yuh know, mi loves. She couldn't stay away. She rejoicing. Unu see, same like how when di pap weh did galang wid she and Lorlor dem and di whole a wi did over yah so a rejoice and a galang wid wi galangings. Hey, a dat she a galang wid over there, mi loves. She couldn't stay away. It sweet har, it sweet har, it sweet har, it sweet har so till. Mm-hmm. So now she come wid fi har two cents, mi dear love, and yuh know she bring up a whole heap a story wid di V lady. She all call har old, ho, ho, ho. I wonder if I can seh it, mi love. She call har old, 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 ho, ho, ho. Unu pick up weh mi a seh, mi love, 'cause mi nuh able fi di YouTube it. I don't able fi YouTube. She call har old, ho, ho, ho. Unu pick up weh mi a seh? Yes, a dat she call har, mi love. And according to har now, she seh di V lady tell a lot of lies pon har, mi love. A lot of lies pon har. Yuh know, inna di name of coming out here fi defend di Lady D. Right. She all a seh she a tell people seh a long time something never right wid di veal lady, and nobody never a believe her. She all seh di veal lady gwaan like she rich, my lover, and she nuh have dry shh inna her behind. She just a tek advantage a di situation, so my love. She just a mek use a it and a tek advantage of it, mi dear children. She all a go dig up story, my love, weh di veal lady and class her, and she never respond to no member back inna dem time deh, mi dear children. Well, it ever like I seh, she did have all a dem deh cuss cuss deh store up somewhere inside of her, my love. Because she a empty out everything pon di veal lady, my love. Everything she empty out. Everything she empty out, my love. Everything she a empty out. She glad fi da moment yah. She glad fi da opportunity yah, my dear loves. Cause she did galang wid herself over there, yuh know. She did galang wid herself, baba. And when she done wid di veal lady now, yuh know, my love, she turn pon di 13 lady. Is a marathon. Di tea lady a run over there, yuh know, mi dear children. Is a marathon she did a run over there because seh she turn pon di 13 lady now, yuh know, mi love. Fah according to her, yuh know, she seh di 13 lady ride her daughter and talk up a lot a things bout her daughter, mi dear children. So she cuss di 13 lady now and tell di 13 lady seh she fi go dig up her deceased son and nyam him. Mi love, she tell di 13 lady seh she fi go dig up her deceased son and nyam him. Mi love, unu hear dem yah out of orderness yah now, mama. This is height of out of orderness now, yuh know. Height of out of orderness, because tea lady, yuh shoulda never cuss di dead. Yuh understand? Yuh should have never cuss di dead, tea lady. Mi loves, between mi and unu listening to di tea lady, this was the moment she has been waiting for. She nah mek fun wid dem, mi love. And she seh dem go hard pon her, very hard pon her. Tear down her business. A so she a seh now, mi love. Tear down her business and dem troll her. Till at one point, yuh know, it tek a toll pon her, mi love. A so she seh it tek toll pon her. So because seh now, all a dat, she neva really a pay much attention to her business, and she mess up a lot a people orders. She admit, mi love, she admit it seh di bangarang out yah, it did a affect her very, very bad, mi loves. And she seh she did haffi a watch her back, mi love, so she couldn't focus pon her business, mi love. And of course, unu know seh she nah go do dat deh hell of a cuss out there and lef out Lady D out a it. Unu know seh Lady D a go fit in somewhere. No care how yuh see, no care how yuh see di place ram up, yuh understand? She haffi find somewhere fi squeeze in Lady D. Because she seh all a di dragging weh she get out here, mi loves, it haffi do wid Lady D. Because inna fi her own words, mi love, she seh di people dem out yah pledge allegiance to di Lady D lady, mi love. Fah she seh di people dem out here, mi love, dem want only Lady D fi win and she be di loser. Yuh understand? So Lady D something dem fi sell and fi her dem nuh fi sell. So she a seh. And of course now, yuh know, mi love, of course now di chef man, dat a di Mister Chef Noel man, mi love, of course him get likkle dragging into it too, yuh know, mi love. Of course she drag, mi love, she go off a everybody. Everybody get piece of it. No stone never lef unturned over there, mi dear children. All di chocolate and vanilla ladies, mi love, she laugh off a dem. She laugh, she laugh, she laugh off a dem so till. Especially wid di vanilla lady and di bad word, mi love, and di chocolate lady and di bad word, mi love, she laugh. She mek a mockery a dem over there, mi love, because she seh dem used to mock her when dem come out wid dat something there. Di cupcake convict something. Yes, mi love, and when time dem come out into di orange jumper wid di chains, mi love. If ever like I seh, dem deh did really, really bun her, yuh know, mi love, because she come up back wid dem, mi love. A dem she a talk bout mainly. Fah through into di video now, yuh know, mi love, di vanilla lady did seh, yuh know, dem nuh trouble anybody and dem nuh into mix up. So she disagree wid dat part because seh she seh dem into mix up because a dem come up wid di cupcake convict something and what have you, what have you, mi love. But mi love Zoe, between mi and unu now, yuh know, mi hear she seh one likkle something weh, yuh know, it shock mi. Fah mi nuh know if a truth or if a false. Madam Veal lady, yuh can come tell mi if a truth or a false, ma'am, and nah tell anybody a thing. Because seh a nuh everything come out of di tea lady mouth is truth, yuh know. We know dat tea lady is very likkle bit and lie out here sometimes. Yuh know, mi love. Well, all di time, tea lady is very likkle bit and lie. Not sometime, all di time. Because seh no, she seh dat di veal lady did lef all di way from Antigua, which a part she live, and come tan up out a fi her gate crossing di road, mi love, a look over her yard. Unu believe dat? A so she seh, mi dear children. Den di V lady woulda have so much time pon fi har hand dat she woulda lef which part she live weh a Woy Woy, mi love, and go a Tea Lady yard, go tan cross road a look over Tea Lady yard. A so she seh, mi love, so a so she seh. Anyways now, mi love, enough of di Tea Lady, enough of di Tea Lady now, because him seh, when mi deh yah and a see di galangins dem, yuh know, mi love, and a hear di tings dem, yuh know, mi mind tell mi seh mi fi, yuh know, go over di V lady yard, go look if everything is okay with her over there. Yuh understand mi, mi loves? So I went to check mi dear children. And when I go now, yuh know, mi love, mi see one sign weh she have put up out of her gate, mi love. So, yuh know, she finally come out come seh something, mi love. She seh one likkle something. Mek I tell unu weh di sign seh, mi dear Baba. Mi love, she seh, hey, to every story, yuh have two and three sides. Unu hear dat, mi love? She seh, to every story, yuh have two and three sides. And she seh, a only five smaddy give her di benefit of a doubt. Five smaddy, mi love. Because now seh, she a seh everybody else run out, yuh understand, and demonize her. So now, she seh dat she is waiting on di prosecutors, mi love, fi wrap up so dat di defense team can start. Hey, hey! Unu hear yah, mi love? And she seh dem fi mek sure seh dem keep di same energy. Massa God a God. Hey, Massa God a God. God in di morning, God in di evening. Massa God a God. Mi love, so unu hear wah a galang yah, wo. So, mi love, she going to tek actions, mi dear. She taking actions, mi love. She nah mek it go so at all, at all, at all. So by mi read di sign now, yuh know, mi love, and it about fi turn back now. Mi eye ketch one likkle sinting weh di Maxine Foster lady, dat a Mighty Max, write down under her comment section. So mi a seh den, all Maxine ain't get drag into dis yah too? Mi know di Maxine Foster lady, yuh know, she have fi her share a mix up, yuh understand mi? But I never know seh she a did part a dis yah one yah too, mi love. So a so mi go over fi her yard yah now go listen one likkle piece a sinting over deh fi find out what is what. Because inna di comment weh she write seh, yuh know, under di V lady sign over her yard, mi love, she seh di V lady fi stop. Because him seh nobody nah lie pon her. For what she, di V lady, did to her, it was evil, mi love. But yuh know, she seh God will tek care of her. So when mi go over her yard yah now, base pon weh she a seh now, yuh know, mi a look, mi love. She a seh she too did confide inna lady, di V lady, yuh know, mi love, wid her story dem, mi love, wid her personal stuff dem. She seh, and she a seh now, when she a hear back her business a dash out, a dash out, she did think seh a family member a dash out her story dem to di Mr. Ashanti man and di Kingston 13 lady. But when she hear from di shout now and tek a stock, it was not no family member, mi dear children. It was di V lady, Baba. Mi loves, it nuh look good. Mi loves, oh, it nuh look good. It look a way, massa. It look a way out here. And yuh know it a put a toll pon mi and Agnes too, mi love, and it a put whole heap a stress pon mi and Agnes, because him seh now wi haffi deh all bout di place a go over all different, different kind a smaddy yard. Dis yah yard, dat deh yard, every yard. Mi love, wi haffi deh all over bout di place a too much smaddy yard, yuh understand mi, mi love? So it a put a lot a toll pon mi and Agnes out here. It's not easy fi mi and her. Yuh understand mi, mi loves? But anyways, anyways, not to worry unu self. Wi a go rest off now. Wi a go rest off and then wi a go find one another yard and come back wid more story. Yuh hear mi, love? Wi soon come back wid more story, mi dear children. So anyway, unu big up unu self. Enjoy di rest a unu day and I will see unu soon in another video. Yuh hear mi? Alright, later. Bye-bye.